That is the Ghaṭasodhana. And others are, can you recite in this way? That is the dealing with the Rūpakkhandha. Can you recite the others? Okay. Let us try to recite. And you know the meaning now? It's okay? Rūpaṃ rūpakkhandhoti, piyarūpaṃ, sārarūpaṃ, rūpaṃ, na rūpakkhandho, rūpakkhandho, rūpañceva, rūpakkhandho ca, khandhā, vedanakkhandhoti, vedanakkhandho, khandho ceva, vedanakkhandho ca, avasesā khandhā, na vedanakkhandho. This one. Then, not the add saññā. Rūpaṃ rūpakkhandhoti, piyarūpaṃ, sārarūpaṃ, rūpaṃ, na rūpakkhandho, rūpakkhandho, rūpañceva, rūpakkhandho ca, khandhā, saññākkhandhoti, saññākkhandho, khandho ceva, saññākkhandho ca, avasesā khandhā, na saññākkhandho. Then the third one. Rūpaṃ rūpakkhandhoti, piyarūpaṃ, sārarūpaṃ, rūpaṃ, na rūpakkhandho, rūpakkhandho, rūpañceva, rūpakkhandho ca, khandhā, saṅkhārakkhandhoti, saṅkhārakkhandho, khandho ceva, saṅkhārakkhandho ca, avasesā khandhā, na saṅkhārakkhandho. Rūpaṃ rūpakkhandhoti, piyarūpaṃ, sārarūpaṃ, rūpaṃ, na rūpakkhandho, rūpakkhandho, rūpañceva, rūpakkhandho ca, khandhā, viññāṇakkhandhoti, viññāṇakkhandho, khandho ceva, viññāṇakkhandho ca, avasesā khandhā, na viññāṇakkhandho. This is the base rūpakkhandha. The other khandhas are joining together. In the same way, you see, first Vedanākkhandha. After that, the other five aggregates. For example, Vedanā, Vedanākkhandhoti, āmantā. Don't forget the former words, you see. Ghaṭasodhana. Vedanā, Vedanākkhandhoti, āmantā. Then, khandhā, Rūpakkhandhoti. All khandhas must, the other khandha must join the other khandha. Base is here Vedanā. Yeah, that is the base, Rūpakkhandha. The other aggregates joining together. Then Vedanā is the base, the other khandhas joining together. Saññā is the base, the others joining together. Saṅkhāra base, the other joining together. Viññāṇa base, the other joining together. Must do in this way. So many increased questions. So, Vedanā, Vedanākkhandhoti, āmantā, khandhā, Rūpakkhandhoti, Rūpakkhandho, khandho ceva, Rūpakkhandho ca, avasesā khandhā, na Rūpakkhandho. Must be in this way. Okay? Vedanā is just a mūla. Yes. Yes. This is the Rūpakkhandha as a mūla base. The other khandha The remaining khandhas must join together. Not rūpakkhandha must join rūpakkhandha. The other, okay? Instead of rūpa, rūpakkhandha, must come vedanā, vedanākkhandha, then saññā, saññākkhandha, saṅkhārā, saṅkhārakkhandha, viññāṇa, viññāṇakkhandha must come together. After that, khandha, rūpakkhandha, khandha, saññākkhandha, khandha, saṅkhārakkhandha, khandha, viññāṇakkhandha, in this way. If the base is the vedanā, you should not join vedanā. Only vedanā is the base. When rūpa, saññā, saṅkhārā, viññāṇa join the other khandhas. Okay? Can you recite? Vedanā, vedanākkhandhoti āmantā. Khandhā, rūpakkhandhoti. Rūpakkhandho, khandho ceva rūpakkhandho ca avasesā khandhā na rūpakkhandho. This is joining rūpakkhandha. This, then join saṅkhārakkhandha, saññākkhandha. No vedanā as a base. Vedanā, vedanākkhandhoti āmantā. Khandhā, saññākkhandhoti. Saññākkhandho, khandho ceva saññākkhandho ca avasesā khandhā na saññākkhandho. Then saṅkhārā join. Vedanākkhandhoti, vedanā, vedanākkhandhoti āmantā. Khandhā, saṅkhārakkhandhoti. Saṅkhārakkhandho, khandho ceva saṅkhārakkhandho ca avasesā khandhā na saṅkhārakkhandho. Vedanā, vedanākkhandhoti āmantā. Khandhā, viññāṇakkhandhoti. Viññāṇakkhandho, khandho ceva viññāṇakkhandho ca avasesā khandhā na viññāṇakkhandho. This is dealing with the vedanākkhandha. Then dealing with the saññākkhandha. Okay? Can you recite? Saññā, saññākkhandhoti. Diṭṭhisaññā, saññā, na saññākkhandho. Saññākkhandho, saññā ceva saññākkhandho ca. Must add. Khandhā, rūpakkhandhoti. Rūpakkhandho, khandho ceva rūpakkhandho ca avasesā khandhā na rūpakkhandho. Then next one. Saññā, saññākkhandhoti. Diṭṭhisaññā, saññā, na saññākkhandho. Saññākkhandho, saññā ceva saññākkhandho ca. Khandhā, vedanākkhandhoti. Vedanākkhandho, khandho ceva vedanākkhandho ca avasesā khandhā na vedanākkhandho. This is dealing with the vedanākkhandha. Then dealing with the saṅkhārā. Saññā, saññākkhandhoti. Diṭṭhisaññā, saññā, na saññākkhandho. Saññākkhandho, saññā ceva saññākkhandho ca. Khandhā, saṅkhārakkhandhoti. Saṅkhārakkhandho, khandho ceva saṅkhārakkhandho ca avasesā khandhā na saṅkhārakkhandho. Then dealing with the viññāṇakkhandha. Saññā, saññākkhandhoti. Diṭṭhisaññā, saññā, na saññākkhandho. Saññākkhandho, saññā ceva saññākkhandho ca. Khandhā, viññāṇakkhandhoti. Viññāṇakkhandho, khandho ceva viññāṇakkhandho ca avasesā khandhā na viññāṇakkhandho. This is a saññākkhandha as a base, the others are joining together.